I whakanuia te mahi a ngā ringatoi Māori 13 ki ngā taonga toi a Te Waka Toi 2023 i ngā rangi whakatā nei. Ko tā ēnei tohu toi nei he whakaataata i te hohonutanga me te kanorautanga o ngā mahi auaha a tēnā ringatoi Māori, a tēnā ringatoi Māori. Tae atu rā hoki ki wā rātou koha nui, ā rātou taonga nui hei oranga mō te rāngai toi o tēnei whenua. I te whakawhiwhinga o ngā tohu i ēnei rangi whakatā nei tā tātou kaikawe korero a Mārena Mane kia tahuri ake tātou. He pō whakanui i te hunga e para ana i te huarahi ki roto i te ao toi Māori. Ko te tohu nui o te pō, te tohu aroha o te Ariki nui, Kahurangi Te Atairangikahu, i whakawhiwhia ki tēnei uri o Ngāti Porou, Te Whānau-a-Apanui, mō ōna mahi pūrākau ki te ao kiriata me te whakaako i te āpōpō. Kei te whakaiti tonu. E whakaiti tonu. Kei te haramai ki konei, ki te tautoko ki tēnā, ki tēnā, ki tēnā. He tino nui te hōnore e te haramai a Kīngi Tūheitia ki te, ki te hoatu ki tēnei. E, kei te wiriwiri ahau, kāre mōhio ki te kōrero ki a ia. Ko te tohu o Tā Kīngi Īhaka ka whakawhiwhia ki tēnei uri o Ngāti Kahungunu, Ngāti Raukawa, Kaitahu a Te Raina Ferris mō tōna whakapau kaha me tōna tohungatanga ki te ao haka, karanga hoki. I'm very, very honoured. I'm very, very grateful and um, it just, it's just the biggest reward I could ever get for doing what I've done all my life. I, I believe Māoridom's in a, in a wonderful renaissance time and it's, it's exciting to be a member of all of these movements and to be actively participating in bringing the, the life back into our culture. Ko ngā kaiwhiwhi o te Tohu Hautūtanga Auaha Toi ka whakawhiwhia ki a Graham Tipene, Amber Curreen me Estella Tawha Dallas mō tō rātou kaha ki te whai oranga mō ngā reanga kei te heke mai. Well, pēhea taku kōrero? Um, yeah, ko riro i au tēnei tohu mō ngā mahi toi kua whakatūria ki roto o Tāmaki. Taku putanga i te whare wānanga, koia pū taku mahi. Te hanga, te whakatū i ngā tohu Māori ki roto uh, Tāmaki kia kite a tātou tamariki mokopuna. Nā reira, ki ngā rangatahi e pirangi ana ki te whai i tēnei huarahi o, o te, te kaiwhakaari, te ringatohu, ērā momo tūranga katoa, karawhiua, wepua. Mārena Mane, Te Karere.